Saktharmung kwrwini bagwi hasteo bangma sukhe bangrwrwgwi tongo corona bemar manjinairokni bangmari. Aboni bagwi haino hai pholokjak phirkha weekend curfew ni jora. Tangsal phungni damdok jora tongnai o weekend curfew. Ereng ereng lamao ongkhornai tei curfew ni kerongno swbainairokno kasunani bagwi Rajakhor Agulini lahar gwnangwi thepajakha kwrak naimwthang bahini. Corona bemarni third phase phaiyani swkangno twrwk twrwk bejua phaising hasteni tongkhor. Bathaknani mung naharya hasteo corona bemar manjaknairokni bangmari. Oboni bagwi bising bising uanama tei kwmangmao haste sakham bedekni naikol adongrok. Haste haphangni kisaswk naikol adong tei lukurokni saktharmung kwrwini bagwi hasteo bangma sukhe bangrwrwgwi tongo corona bemar manjaknairokni bangmari. Oboni bagwi haino hai pholokjak phirkha weekend curfew ni jora. Chasal phungni damba jorani simi chengjakha weekend curfew. Tangsal phungni damdok jora tongnai o weekend curfew. Ereng ereng lamao ongkhornai tei curfew ni kerongno swbainairokno kasunani bagwi Rajakhor Aguli lahar gwnangwi thepajakha kwrak naimwthang bahini. না, আমরা তো অ্যাকচুয়ালি এটা weekend curfew হিসাবে আমাদের যতটা রাস্তায় লোক চলাচল করছে এবং তাদের চলার যে পারপাস, কী কারণে, যদি মোস্ট এসেনশিয়াল না হয়, আমরা তাদেরকে বাড়ি ঘরে ফিরিয়ে দিচ্ছি। আর যারা মোস্ট এসেনশিয়াল, যেমন ভ্যাকসিন নিতে যাচ্ছে, কেউ ডাক্তারের কাছে যাচ্ছে, তাদেরকে আমরা অ্যালাউ করছি। এখন অবধি কতজনকে ডিটেইন করতে পেরেছেন? না, এখন পর্যন্ত আমাদের হাতে ডিটেইন হয়নি। তো আমরা প্রায় 200 মতো বাইক এবং গাড়ি চেক করেছি। মানে ইলিগ্যাল মুভমেন্ট কি কাউকে দেখতে পেরেছেন? না, এখন পর্যন্ত ইলিগ্যাল মুভমেন্ট আমাদের হাতে ধরা পড়েনি। Sakham naijaknani bagwi sakham nogo thangnai tei sakham bedekni adongrokno rwjakha yakarmung. Phiyaba tamoni bagwi biyango thangnani obono twi mungsa swi bwlai phunugwi manya borokno. Kerongni lama twi naharjakha saktharmung. Ereng ereng lamao ongkhornai lukurokno nogo kiphilwi rohorjakha hwnwi sakha Agartala West thanani officer in charge. চলছে, strict implementation চলছে, যাতে কোনো ধরনের যাদের প্রয়োজন নেই, অপ্রয়োজনীয় যে কোনো ধরনের মুভমেন্ট আমরা রুখবো এবং ওদেরকে পেনাল্টি করা হচ্ছে, ফাইন করা হচ্ছে, if necessary আমরা অ্যারেস্ট করব। এখন অবধি কতজনকে? এখন অবধি প্রায় 50টি বাইক আমরা এরকম আটকেছি এবং ওদের প্রপার চেকিং চলছে, কি পারপাসে visit, specially purpose of visit আমরা দেখছি। যদি আননেসেসারি মুভমেন্ট হয়, আমরা ফাইন করছি, প্রয়োজনে আমরা অ্যারেস্ট করছি। Phiyaba curfew phnangjak salo bising bising phalnok phiyoknai tei khogwi bijra baniya khlainairokno kebengwi a salo police ni saktharmung naharmani kwlaikha mokolo. Obono karwi kisaswk laharo kasujakha kwbangma malkhung tei malkhung sonai. Phiyaba lockdown no kitingwi jwngjalo hasteni tangwi chanai tongkosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.